Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Hala, sige. Biyernes ngunyan, weekend. 24 na kan bulanin Hunyo taon 2022. Aldaw kan sa itong mahal na Senyor Santo Cristo. Viva Senyor Santo Cristo. Kapiestahan man Senyor San Juan. Happy fiesta po kay Senyor San Juan dyan sa Karamuran, Catanduanes, sa kuyang lupang Kinamundagan. Siyempre dyan sa Bato, Catanduanes, pagkatapos sa Tabaco City, sagkod sa Kamalig. Buda sa gabos na lugares naan mahal na patron, Senyor San Juan. Happy fiesta tabi. Ano man ang kasiributan, mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumpleanyo. Special mention niya to sa tuyang kumpadreng board member Neil Luna Montaliana. Happy birthday kumpadreng Neil Luna Montaliana sa tuyang board member 2nd District. Ale sa kuya pa di buda sa bilog na tropa kan DCGB. Enjoy your day. Happy birthday pading Neil Luna Montaliana. Ano lamang tabi man ang preparar kan dakul na mga nag-arantabay man sa tingog kan banwaan. Ano lamang daw tabi? Sige po, 0961-759-0888 ang sa kuyang smart number. That 0961-759-0888 sa smart. Sa Globe 0926-0156020. That 0926-0156020. Na lamang tabi ang pinaghahanda na panguntuhan mga taga-Legazpi. Maray na aga, Madam Pilar Akende diyan sa Gold Street. Buda sa Good Luck Novelty. Siyempre sa Forbes College Forbes Academy. Maray na aga. Kusa kuya man na amiga si Madam Beth Costa. Maray naga tabi Madam Beth diyan sa Costa Enterprises. Mabuhay ka mo dyan tabi sa Costa Enterprises sa sentro kan Legazpi. Yaon dyan mga manlain-lain, makina, mga water pumps, generator sets, gamit mga kung ano-ano gamit tabi sa harong. May mga tools. Salamat tabi man ng Bet Costa sa padagos na pagtitiwala man sa DCGB. Pagdadangog. Diyan kay Shandy kan Ligaw. Maray na aga tabi Shandy diyan sa Ligaw. Morning dyan sa Daraga, Washington Drive. Maray na aga man siyempre sa Muya na barangay dyan sa 16 kay Kapitan Jonathan Rodenas kay Kapatan. Maray na aga tabi Kapatan. Kumusta man kamo dyan sa may tula-tula buda dyan sa Marquez, sagkod sa Washington o kaya sa Barangay Banyadero sa Banyo o yan dyan man sa may Saud Kanalbay. Maray na aga kay Kasag. Long time no si tabi Kasag maray na aga tabi sa imo. Ano lamang ang available dyan sa Domingo na maray-ray na sira sumabaro-baro sukaya kan sa kuyang bulsat habi Kasag maray na aga sa imo dyan.
tumbang ke tepe tepe tam pam pam ke tumbang ke pin. Chikitan chikititan tam tam ke tumbang bang ke tumbang ke tepe tepe tam pam pam ke tumbang ke pin. Lamang tabi, mga taga Catanduanes, good morning! Diyan sa Kamsur, Cam Norte, Sorsogon. Extano. Masbate. Sugdo makitang 10:30. Madam Merly Caceres diyan sa Bitano, Maraynaga, Madam Merly Caceres. King Reynaldo, Migong King diyan sa Bunker 1, kumusta ang sightings? Sa satuyang amigo si Primong Yudi Putin, kumusta ang sightings? Pading Jomar, Pading Jim, Pading Al, si Ann, si Luen, si Joshua sa tuyang mga pag-iriba dyan. An Harige kan gabos na programa sa DCGB ang news team. No tiene pegas porque es genial así. Sa Manibela si Henry Mata, Me gusta mi, control technical. me gusta mi así. Me gusta. Sa radyo, an sa kuyang Pade, the man from Dap-Dap, the home of Senyor Santo Cristo, Pading Nal Baldo. Kasamuyang broadcast tabi sa AM Band region-wide sa traditional radio. Sa newsroom, yaon dyan, News Manager Mardela. No tiene An samuya pong malalauman, the man for all seasons, walang lusot ang mga baretang may sustansya. mi así. Me gusta mi. Sumada lokal, national, international, News Manager Mardela is the name. Extano. Production, an samuyang Anghel. Extano. Pertihon su, oni baga, oni baga suko niya no. Oni baga juli, yan o, so nagkitay-kitay na from Boracay. Boracay. Keychain. Alamat Angel M. Si Richard Buda si Tricia sa broadcast mi mantabi worldwide. Kunday ining samuyang mga pag-iriba from Bicol University. Buda si Richard. Wala din ang broadcast namin worldwide. Si Richard Buda si Tricia. Ako mapon sa indong servidor sa radyo. Sa indo pong Public Information Officer ng Bayan. PIO ng Bayan, si Pio Fernandez. 1 2 1 2. Soltero. Si Papa P sa DC Garantisado. Pio Fernandez. Praktisado. Ingong Kanbanwaan. Sertifikado. Yan, tabi. Sige. Yan, marhay na aga. Padingnil na Luna Montalyana, ha. Happy birthday, tabi sa imo. Enjoy the day and have a blast, tabi. Padingnil na Montalyana. Yan, happy birthday sa imo. Maray na aga dyan kay Madam Ana Marie Bichara. Madam Ana Marie, good morning. So, tugang na kangudan, tama ba? Kangudan ni Gobernador Al Francis Bichara. Maray na aga tabi sa Indogabos, ha? Sige, di isisay sa Indo nagpaparehistro ng mga vehikulo. Grabe palan kuan diyan, na-remind kita ta may nagpapaabot sa satuya ang pagparehistro pala duman sa LTO daing problema, madali dyan basta kompleto rekisitos. Kundi digdi kumpadring nagdadaraogan sa emisyon, dyan ka magkakaigon ng problema sa emisyon. Ang schedule palan kan pag-emisyon, halos dapat magpasiguro ka 2 months before kan expire kan sa imong registration kan vehikulo. Maging iyan motorsiklo o 4-wheel drive, ipasiguro mo na. Grabe ang pila dyan, grabe ang pila palan dyan sa pagrerehistro. Pinaglimitaran kang DOTR, so dapat sanang akomodaron kan mga accredited emission testing centers sa bilog na Pilipinas. 50 units lang yata yun. Day ko lang aram ang breakdown kung sa 50 iyan para sa motorsiklo yan exclusive or para sa mga 4-wheel drive or combined na. Kung mapasiring ka dyan, maparehistro ka kan sa imong behikulo on that day na nakatudan ta ka itong mga nakalis na panahon,
na maakomodar ka, nako, sorry ka. Daw expiry date nyo yan kan sa imong registration, day ka makaparehistro. So, duman ang problema sa emission testing center. Kung day ka naka-schedule ka, sorry, dawa an sa imong bihikulo, expired na ang lisensya nyo yan. Bata may experience ako dyan one time, di nagpakuan ako sa sarong ining insurance agency. Di puno na su kunyan, puno na su inihong emission. Pero su motorsiklong piparehistro ko, ma-expire na sa aga. May inapudan so mga murumidbit taman, dumang ka ngayon sa insurance na ito, di tinuro kita. Hindi, siyempre sa insurance, pre-process, walang problema yun. Uni na, harap-harapan, pigprangka ko. Tawan mo man nga ning date na pampalubag loob, maski isang gatos lamang ngayon duman sa emission, maisingit ka ngunyan. Mariusep na, harap-harapan. Maski ka ngayon taga-media, kundi tinamo pa kung maski ka ngayon taga-media, baka ngayon radyo mo kami, Mariusep naman. Pading naldi. So, kahirak pa lang, kasudainin pang sanggatos. So, it's clear, if we will analyze, it's clear na kung igwa kang pampalubag loob, maski day ka sa schedule, makakalaog ka. Yun ang punto ko naman. Maski kang taga-media, istara mo sa ukang babae, Mariusep naman ho. So, willing naman kuta na kita magtao. Pero, behind, kung sa imong aanalisaron pa, beyond the transaction, pwede palang makasingit pa din basta igwa kang pampalubag loob. Tay, inoferan ka nga bako? O takunday ka ngaya kaan, ngaya puno na ngaya sundo na ngaya Agosto ang schedule kaan. Ang problema, nag-offer, tawan mo man ngayong isang gatos na pampalubag loob duman sa emission testing center. So gustong sabihin niya ko palan, kunday pampalubag loob, sorry, maghalat ka kan sa imong turno kun na ari na katapusan kan kinaaban. Maski ka ngay taga-media, dahil na sana, pinabayaan ko na sana. Ako ang tugang ko niya ko, madam, taga-LTO region ma. Ngaya, kika taga-media. Explikaran ta ka ngaya. Ariusip naman, okay naman ko tana, pwede kita magtao, pero ang pag-iisip ko is duwang bagay. Paano sudaing pang tao na kuana na ngunya na suplasukan sa iyang registration? Pagkatapos day makapa-emisyon, day palan makapa-emisyon, pag day ka makapa-emisyon, day ka makaparehistro. So most probably the resultant effect would be ang pagpadalagan mo kang bihikulo mo pero may kang kabado. Takon madakop ka, day kang registration, falso sa registration mo, 10,000 bagatabi ang multa kaan. O na day bako mo kasala day ka na nakalaog duman sa emisyon, day kang panglagay duman na makasingit ka. Pwede palan day makakasingit ka palan kung maglagay ka. Mariusep naman Me gusta mi así. Bakong sa LTO ang problema diyan sa baba, bago ka pa umabot sa LTO diyan sa baba, diyan nagkakadaraugan dakol lang parang mga hokus pokus siguro diyan ewan ko, pardon my ignorance tabi yun lang sana nako kung anin gusto kong sabihin inofera kang araw kay ito, sumapo pwede pala na makasingit kung may sanggatos niya kung sabihon baga puno ng pirmi, dadaray ka maning access duman sa record ninda sa mga emission testing, dahil ka maning access duman nako tangani sa nang makakuaning sanggatos puno na nako naman sus Mario paano ba yan? Ecstasy. Ay nako, sige, hayaan na lang natin po ang ganyan na sistema tabi yun na nakalakaran dyan siguro tabi okay, yan paano sa mga emission paano dapat 50 units lang siguro yan talaga 50 units, dahil ko aram kung 50 units sa motorcycle or 50 units sa mga vehicle, itong mga 4-wheel drive nakikig ako, nag-offer ng araw ko, pwede palan. Ay nako, dahil nasa na nakisapalaran na sana ako, nakihuron ako duma sa amiga niya ko, hepe, bad lamang may back out ang pag-asa mo nga dyan, pig-explikaran na ako duman sa ahensya duman sa insurance firm ang pag-asa mo nga sir, kung igong mag-back out di dumanan lang ako, nagbaka sakali na lang ako duman sa nag-back out, may nag-back out di daya ako naglagay ng sanggatos nakadali ay nako talaga naman Pilipinas, paano ba yan? Chiquitan, chiquitita.
tam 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 que tumbang que tepe tepe tam pam pam que tumbang que pin. Ecstasy. Good day, Sir P. Ang pagkaaram ko is 50 per day ang accommodation sa emission. Opo, iyan man po ang kuwan. Iyan ang talagang taraman sa satuya dumanta nakahurong ko man sa mga amigo ta dyan sa emission testing inga Sir Pio 50 lang talaga ngayon maakomodar day ko lang na kukuha sa breakdown kung 50 sa gabos ng bihikulo ito auto o kaya mga motorsiklo or basta 50 gayod regardless kan bihikulong na test din databe Yan. Good morning dyan sa satuya mga barkada sa emission testing centers dyan sa may LTO. Sige, diretso kita kan mga istorya mura dyan sa luwas, nasa linya, bulos kan mga informasyon. Igwa na po kita nin 23 minutos lapwas alas 9 nin pagkaaga tingog kan banwaan. Aramon ta, kumpadreng Jomar Maray na aga. Salamat, Paring Pio. Good morning sa mga parantabay. Happy Fiesta sa mga taga-Banwaan kan Kamalig and Syudad kan Tabaco. Ngunyan pa din, hindi kang plano magpa-share pa din sa tabako. Dahil kita makapanuga di pesil baga makapanuga sa mga patron. Pag pistahan, maluya ka dyan pa din, pero kung banggi ang relaban, fight sana. Buwa! Buwa! Umalo ka, up there ka. Duman sa kwan, ki ugangan mo, igwa lamang dumaning inadobo sa asin. Depende yan pa di kung maabot ka. Malusob ng tropa. Kapag suminabi kang maabot ka, mapaluto duman ng adobo sa asin. Sabi ni Angel, lusob. Happy Fiesta sa Senior Patron, Senior San Juan, Tabaco City. Roger Ronald. Pade sa mga dagdag na bareta nag-kondusir nin youth camp an Tabaco PNP ka nakalis na aldaw tani na ma-address kan mga kabataan an posibleng depresyon dahilan sa inagyan na pandemya. Ini ang ipinahayag sa DCGB News ni Police Lieutenant Colonel Edgar Azutea an Chief of Police kan Tabaco. Sinabi ni Azutea nasa sa iyang inisyatibo ginibunin ini matapos na mapag-obserbaran niya ang mga nangyayari bako sa nasa Tabaco kundi maging sa bilog ng Pilipinas na dakol na mga kakian ang nagsasuprir nin depresyon dahilan sa mga inagihan na mga eksperyensya kunya na pandemya lalo na itong halos na halawig na panahon dahil hindi nakakaluwas sa harong, dahil nakakarabas-rabas, dahil nakakipagsalamuha na dating pinagigiribo kan mga kakiyang kanday pandemya. Sinabi ni Azutea na sa inisyatibo ni Dang ini, dakul na mga kabataan ang nagatindir hali sa 47 mga barangay kan syudad kan Tabaco na nakapagpatunay man na sinda medyo guminianan mga pagmati matapos na irarom sa mga lectures, sharings, asin iba pang mga aktibidad sa nagkapirangal daw na youth camp. Uyan pahayag ni Police Lieutenant Colonel Edgar Azutea. Kasi po nahihiling dakulon sa ngunyan ang mga kabataan na nagpudkay po ini nagsasuffer ng depression. Dakulon ng kabataan ngunyan ang namumundo sa nangyari sa pandemic. Kaya po naisipan ko na magkaigwa kay youth camp para po makaluwas sila sa harong, makakuaki mga bagong barkada, makakuaki panibagong ideya. So nagkaigo po kami kay youth camp, nakatabang po ito. Sinabi ni Azutea pa din na nagpasaralamat sa iya ang mga kabataan dahil na-express liwat nindaan sa indang mga sadiri na dating permina sana sa mga sindang namamatean nakukulong sana sa indagdagan. Kumbaga nawara-wara sa pagkamuryong nindano. Roger on that pa din. Nag-youth camp pala so mga kabataan dyan, mga hobbines. Opo, ginibo yan sa Sarong Resort Bigdi sa Tabaco na lalong ikina-enjoy kan mga kakian. Yan, okay, very good. Sige. Yan ang report, Jomar Bien, DZGV. Thank you so much, kumpadreng Jomar. Dyan sa istorya hali sa Tabaco City. Happy birthday pala sa satong amigo nalingawan ko. Birthday ngunyan. Pero kay kinatawan Nil, Pading Nil, happy birthday tabi isa mo Pading Nil Luna Montalyan kan second District of Albay. Happy birthday man kay Honorable Barangay Kagawad
Alvin Gapayaw. Yan, happy birthday dyan sa Bitano. Honorable Kagawad Alvin Gapayaw, Barangay Kagawad Alvin Gapayaw. Sir, happy birthday tabi isay mo. Hali sa bilog na staff kan DCGB. Buda sa sakuya po kay Pio Fernandez. Sir Alvin, maray na aga tabi isay mo and happy birthday tabi isay mo. Dyan sa Barangay Bitano kan Legazpi. Si Madam Rose nagrahid. Madam Rose, good morning tabi. Happy Fiesta sa mga taga-Kamalig. Iyo man agad pala Senior San Juan. Imbitado Opo. ka boss. Oh, Imbitado ka boss sa simbahan. sa simbahan ng Laban. Iyo, duba sa simbahan. Kunyang palamping, nag-apad ako. Oho. Condolence palan duman sa pamilya kan pamangkin ko sa Masarawa, Ginubatan. Opo, si Saipon nagadan. Nagadan si Mildred Palacio, kasuod ma. Mildred Palacio kan Gabawan Ginubatan. Pako, Masarawa, Masarawag Ginubatan. Oo. pamangkin ko aki, kantugang ko. Ay, condolence sa pamilya. Sa daig mi paaram kon ano arin an interment. Pero nakaburol siya duman sa lula niya sa Masarawak. Oh, ang gadan Mildred Palacio, Melgar Palacio. Mildred Melgar Palacio kan Yeah. Masarawag Ginubatan. Albay. Di condolence sige. Kunyan, iyo po. Tapos kunyan, sa mga partido midyan sa Daraga, sa Kamalig, kunyan nila plano nila magduman. Dumuman na lang sila sa Masarawak, Ginubatan, duman sa lula niya nakaburol. Iyan, okay. Duman niya, dinara ito sa BMC, cancer ito. Dahil siya nakasalbar. Sa Bicol Medical Center na iyo po. confine. Iyo. Sige, condolence tabi sa pamilya naman. Sige, Condolence, thank you, sige. Ping. Opo, Thank you, sige. Ping. Basta happy fiesta sa Kamalig. Sa Kamalig. Sa Tabako, Oo. sa Daet, sa Tinapian. Yan, tinapian. Yan, fiesta yan. mo niyan, iyo. Sige, tabi. Aram na aram ko, sige, thank you. Basta sa simbahan, tayo paglingawan. Salamat po. Thank you, Thank you bye-bye. po, opo. Si Madam Rose, nagrahidaan sa tuyang amiga para antabay dyan sa Kamalig. Happy Fiesta po sa Kamalig, Sir Alvin Gapaya, happy birthday tabi isa imo. Nakamonitor da siya ngunyan sa kabayo niya, Yan, sa aga ang birthday niya. Advance happy birthday pala tabi, Sir Alvin, narurumduman ko pa, gari, sabay niya ako inibuda si kumpadring Neil. Yan. Iyo managad na inot si kumpadring Neil na mag-birthday, sunod si Sir na Alvin Gapayaw. So advance happy birthday tabi isa mo Sir Alvin. Tama narumduman ko nainot si Pading Neil, sunod ika, sunodon ka mong duwa. Salamat tabi Sir Alvin sa pagdadangog Advance happy birthday tabi isa mo. Sige, sarong report bago kita mag-station break, buda mag-time check. Kumpadre Ngal, what's happening? Good morning. Identified na ngunyan padi kan mga lokal na politiko, lalo digdi sa Legazpi City, ang mga hudas kan luminihis na eleksyon. Sa iba daigwan ng mga refrigerator, Totoo motorsiklo. yan. Totoo. sa mga naghudas-hudas. At least bit na ngunyan kan mga politiko, Midbid na sukarakas. so mga karakas ninda. Sige. Parehas man ando ang kampo political padi sa monitoring ta. Ta at sabi may nagpakalaog na anapod ninda DPA, Depenetration Agent, kaya naaraman ang mga sekreto sa operasyon kan parehong kampo politikal. Yes. So sa rong kampo, amak may tiniwalaan maray kang politiko. So sa rong leader, nayaon mismo sa headquarters. Okay. Iyo ang sa mga nagdidesisyon. Aram an operasyon, ito palan, tao kan kalaban. Uy, hararom. Ang pagkadali. Kaya nga ni DPA, Deep penetration talaga. Sige, iyo ang sige. mission niya balan. So, saro, ang matindi ta, kuro kairibanan sa kampanya, panabot kan oras, big paratawanan kan kwarta, so mga tao kan kalaban. Mapipirdi talaga subos niya. So sa diring tao o mga loyal lugod sa indang grupo,
nawaran, Nga nga. nga. Kumbaga gini sa sadiring mantika. Correct. O ta nagtraido igoning bako itong traidor ta hali talaga sa ibong ilinaog sa ibong. Talagang iyan, mission niya. Ang mas matindi, uning saro. Oh. May sarong leader pa di na amag ang kwintada. Dumanin siya ni mga more or less mga 100 to 300,000. Igo hay na itong unyang pade. Bigla na nagpasiram-siram. Day lamang kumbaga day lamang kinutsara ano. Aha, dahil narabot sa mga tunay na tao Oh, day sa lamang. barangay. Oh, kumbaga day lamang kinutsara nagpahalata tulos. Halata tolos. Day na pinalis-lis ning sarong taon bago nagpasiram-siram. Imagine mo, magdilin siya ka kay 300,000. Halos 1/4 of a million bagaan. Matindi. Oh, sige. Dagol pa mga istorya pa di ang nagkadiskubre kan politiko Mhm. dahil ang prueba sa mga pigasahan na barangay na magana nga Igo nga na ako. Nakaurong ko one time si Sir na Phil na Roy Bibar. Ano? Ilingon mo nga ini video. Duman nga sa araw ka ining barangay. Ni Bisintos ang lamang kang kalaban. Hain nga su leader duman. maka kumbaga ano. pero masaya dahil leader na di. Pero man sa daily tama baga si dating konsyal Phil na Roy Bibar. Tayo ni si Experiensyado na yan. eksperyensado na sa politika, nagparamasid nga ako papapiyo, hiniling ko sa mga nangyari. Ili nga, sa barangay nga ini papapiyo. Igwa ng leader sa grupo nga dyan na saro. Aha. Pero, ang lamang kang kalaban yan, 900 hain su leader kaya na. Pero masaya dahil leader na di. Pero ba sa daig leader, hay su kwartang itinaw dyan. Tama ba kasi dating konsyal Phil na Roy Bibar? Totoo yan. Totoo yan. Imposible ba kung may leader ka? Dahil malam mga kalaban ng 900. Saw na bro. Saw na plus. May lamang kun maglamang ka ki mga 30, 50. Nya 30, 50 sa. tanggatos, oh. Pwede pa. Pero kung arrogant, matindi talaga. Ay, kagaw si Sir na Phil na Roy Bibar. Matinding ang pangyayari. O di ba pa di? Mm. Oo, ni sa ibong manining kampo, Mm. nagkaranya-kanya man, Oho. laglaga na. Oh. Laglaga na. Aha. Kaya palan, ang mga guminana, so single voting so style. Kanya-kanyahan. Kanya-kanya, tapos nagana sa may kwarta siyempre. Sa may kaya iparoros. Hiligon mo kung padring albagano. So komposisyon mo yan kang naganakan mga konsyal. Ura baga sa mga salinyada. Wara, Sarusa nang yaw si kinatawan o si konsyal Bariso. nawagas. Waga si primo mo, si idol, si Kuan, si Diego. Digo, bata magayonon man sa performance. Magayon baga sa performance ni konsyal Diego na Obido. Nawara. Imagine mo, pinasto man da ki almost 5 million. Iday ko ano mo na. Grabe. Grabe pa lang yan. Ano, makonsyal ka sana, maggasto ka ki 5 million, pero di ka pa. Iday ko Ano, araw ka yan? Matindi. Okay, sige. Kaya, yun yan man, iba-ibang istorya tabi pa di, pero ang pinaka-bottom line ko yan, at least aram na kan mga politiko, Mag-inibong. maginibong, kung sa iso mga leader na tultol, saka palukuloko. Yan. Ayan sabi, ngunyan kung manausan barangay eleksyon, yun man ang pagkakataon na Tatandaan ito. tatandaan ng mga politiko, yung mga barangay leader na palukuloko, dahil sindang asahon, pag-abot kan barangay eleksyon. Buda subutante mismo sa barangay, tatandaan na midbid yan. Yeah, very binestado yan. Hilingon mo sana sa taramon kan nagka-restore kami ni dating Councilor Phil na Ribe Baraloy baga nagkonsyelaan. Aha. O hilingan nga piyo niyo. 900 ang lamang kan kalabang kan zaro. Hain nga su leader dyan. Ano? Imposible baga ano? Iyo, totoo yan. Ay, Jesus Maria Joseph naman. Sige. Yun ay ng politika. Anyway, yun yan ang mga tundag politika tabi pa rin. Yan. Base sa feedback mo niyan, nagkaabot sa tuya, nagbungkaras gara ini dahil kung malawas ang barangay eleksyon, yun ay yan ang baralosa naman. Igo na daanin sa may magayon ng motorsiklo. Pero pala na
buddy. Mario Joseph naman. Oh, sige. Okay, buddy, yan ang mga update balik di sa luwas. Alar Mario, DCGB. Thank you so much, compadre Ngal. Abi baga kan iba compadre Ngal. Pinulitika kang politiko ang politika. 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 Ay, pinulitika kang politiko sa politika. Oras Pilipinas 9:37. An oras hatod sa Indokang Multivitamins Enervon. Listen to their newest song with Ben and Ben. At ibalik ang happy YouTube channel now. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Paghanap ay world-class at abot kaya? Hanapin ang check, hanapin ang tama, hanapin ang right one, hanapin ang good, hanapin ang magaling, hanapin ang check ng right med, hanapin ang check ng right med. Pag may check, correct, the right one is right med. Hanapin ang check ng right med, pag may check, that's right med. Symptoms persist, consult your doctor. BMEG Premium, ang totoong premium feeds. Premium quality, gawa sa sariwang raw materials sa state-of-the-art feed mills with consistent high quality. Para hanggang 8 kilos ang dagdag timbang ng alaga. Yan ang BMEG Premium. Sa totoong premium feeds, mabilis na ang paglaki, mabilis pa ang kita. BMEG Premium. Sa totoong premium feeds, mabilis na ang paglaki, mabilis pa ang kita. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy. Ngayon na ang araw. Hanapin kung ano ang magpapapi sa'yo. More energy with Enervon. Ibalik muli. Ibalik na happy. Ibalik na happy. More energy, more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Spray o bahid lang makapitin. Kaya ang sipon gamutin from within. Gusto mong bilis ginhawa. Mag-Neozep with virus defense action ka. Neozep. Mabilis, magaling. Works in as fast as 15 minutes against sipon and all its symptoms. Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine malic paracetamol is the generic name of Neozep Forte. This is not an antiviral drug. Taken every 6 hours. Dr. Garcia here with Sipon Facts. Sa unang sintomas, may sipon virus na sa loob ng katawan. Baka di sapat ang spray o pahid lang. Dapat maggamot with virus defense action to help protect your healthy respiratory cells. If symptoms persist, consult your doctor. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa
panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Protektado na ba ang inyong mga tsikiting? Magandang araw po sa lahat. Ito po ang inyong Regional Director ng Kagawaran ng Kalusugan, Bicol, Dr. Ernie Vera po. Tulad niyo, ay isang magulang din po ako. Bilang isang padre de pamilya, nais ko lumaki ang aking mga anak na ligtas sa sakit o anumang karamdaman. Ang laban ninyo ang karamihang sakit ng bata ay maaaring maiwasan sa pamamagitan ng bakuna. Narito ang mga bakuna na kailangan at karapatan ninyong malaman upang mabigyan, proteksyon ang ating mga tsikiting laban sa iba't ibang uri ng sakit na nakakahawa. Ang mga sumusunod na bakuna naman ay kailangan maibigay sa ating mga sanggol ng 3 beses bago sila mag-1 taong gulang. Ang pentavalent vaccine ay bakunang nagbibigay proteksyon laban sa 5 sakit. Ito po ay ang mga sumusunod: diphtheria, tetano, pertussis, hepatitis at pulmonia. Ito ay dapat maibigay sa bata ng 3 beses. Isang ineksyon kapag si baby ay edad 1.5 buwan, isang turok sa edad na 2.5 buwan, at ang pangatlong turok sa edad ng 3.5 buwan. Ang pneumococcal vaccine o PCV ay bakuna na nagbibigay proteksyon laban sa pulmonia at meningitis, pamamaga ng takip ng ating utak at gulugod. Tulad sa pentavalent vaccine, 3 beses rin itong binibigay sa bata, kasabayan ng pentavalent vaccine. Ang oral polio vaccine o OPV ay bakuna laban sa lubhang, nakakahawa at nakakamatay na sakit na polio. Ibinibigay rin ito ng 3 beses sa bata. Ang bakunang ito ay pinapatak sa bibig ng bata. 3 beses rin itong ibinibigay sa bata kasabay ng pentavalent vaccine at pneumococcal vaccine. Sa mga nasambit kong mga bakuna, maaaring may pamamaga sa parte ng binakunahan at mataas na lagnat. Kapag ating napansin ang mga senyales at sintomas ito sa ating tsikiting, kumonsulta agad sa pinakamalapit na health center o ospital upang masuri ng doktor at magbigyan agad ng lunas. Ang Inactivated Polio Vaccine o IPV ay isa pang bakuha sa tsikiting vaccination days kada huling Huwebes at Biyernes ng buwan ng Abril hanggang Hunyo. Pumunta sa pinakamalapit na health center at lumahok sa bayang bakunahan. Tulong-tulong tayong itaguyod ang kaligtasan at kalusugan ng isang malusog na Bicolandia.
Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS, kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City. Kaharap lang ng St. Gregory Seminary. Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa second floor, Hotel Rex Building, Legazpi City. Malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy. Ngayon na ang araw. Hanapin kung ano ang magpapahappy sa'yo. More energy with Enervon. Ibalik muli. Ibalik na happy. Ibalik na happy. More energy, more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa Uragong Bicolano, arog sa kuya. Kakaskasan ko, babanatan ko. Titibayan, paghihinguhaan ang hanap buhay. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang iba-ibang kulog. Babanatan ko, nin makaskas. Rexidol Forte, bilis banat sa kulog kan payo. Baghat, kulog kan hawak, asin kalintura. In as fast as 30 minutes. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang Uragong Bicolano sa Rexidol Forte. Bilis banat sa abat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. For everything that's true, Count on GS and Blue. Let true things come your way, yeah. In your life, you have a say. So choose what you Sa bandang barkada, GS and Blue ang kasama. We just GS and Blue. Choose what's true. okay lang to make mistakes. Kung sa sarili, totoo at hindi fake. Dahil ito ang GS and Blue. Drink responsibly. Choose to chill and enjoy the true flavors of Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Cosmopolitan with GSM Blue. Drink responsibly. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Iyan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang gin to. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Mga mamshi, popshi, ang kalusugan ng ating pamilya ay mahalaga. Lalo na pagdating sa ulam na paborito nila. Dapat malinis. Check. Masarap. Check. At caring-caring ng bulsa. Super check. Ang Nong Meat Shop. Mga produktong pasok sa panlasa ng masa. Homemade skinless longganisa, smoked longganisa, special premium longganisa, Bologna longadog, lumpia, hotdog, tocino, chicken, beef, or pork meat, isaw, fish, or squid ball, kikiam, at marami pang iba. Bisitahin lang ang Nong Meat Shop, main office, Kapantawan, Legazpi City. Hanapin lang si Manoy Norman M. Budo. Sa Nong Meat Shop, nakaparado ka na. Kikita ka pa! Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. It is an unsettling time for everyone as we transition to a new normal and all the exceptional circumstances these changes bring. In the thick of these transformations, Divine Word College of Legazpi offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal way of life by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic.
DWCL. D. Devoted to serve you. W. Willing and ready to help you achieve your success. And C. Committed to make you realize your dreams. While L. Living the Divinian Spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service with a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022 to 2023 for basic education will be from April 4, 2022 onwards. And for both undergraduate and graduate programs will be announced later. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website at dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile numbers 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Tingogan Banwaan. Pio Fernandez. Salamat kumpadreng Nald. Diretso na kita sa programa Buwelta sa mga report diyan sa luwas. Joshua, good morning. Go ahead man, Joshua. Yes, good morning Tabi Sir Pio. Good morning sa mga paraantabay. Para sa mga dagdag pang bareta, naghahagad na nin pagsaklolo hali sa mga pagtaraning ng mga barangay ang kapitan kan barangay Kilikaw na si Kapitan Arnel Biduya. Sigundigdi, pigpapangapunan niya na ang pagkipagtabangan man sa inda kan mga konseho di barangay kan barangay Binitayan, Alcala, Matnog, Banyadero asin Mabinit na tubabang naman sa inda na mabantayan, mapreventaran ang pag-aragi kan mga darakulang bihikulo, lalo na ang mga truck sa sarit na detour bridge na minasugpon sa barangay Binitayan asin Kilikaw. Sigun ki Kapitan Baliduya, problema ninda ang mga pastidyosong mga driver na darakulang bihikulo na minapilit umagi sa naunang bitan ng tulay. Pinaghaaditan kan mga residentes kan barangay Kilikaw na kung magpadagos ang pag-aragi digdikan mga truck, may posibilidad na rumampahog kini magkausanin aksidente, siring na mawaaran naman nin marhay na mapag-aragi-agihan ang mga residentes. Kung kaya dara kay ni Sir Pio, naghahagad na nin saklolo si Kapitan Baliduya sa mga nagkaoron ng bitan ng mga barangay dahilan ta kung rumampahog ang tulay, baka usa naman Kilikaw ang apektado kay ni kundi ang gabusman ng mga pagtaraning kay ning lugar. Istorya ni Kapitan, inot na nindang tigpo-problema ang siring na bagay kung kaya nakipag-coordinar sinda sa LGU Candaraga. Dara kay ni Sir Pio, ang Municipal Engineering Office nagkabit nin pinabalagbag na bakal na tubo sa tulay kumbaga iyo ini ang mataonin na height limit sa mga bihikulong maagi sa naunang bitan niya tong tulay. Alagad ang problema, makalihis ang sobra sa 30 minutos matapos ining ikabit. Pagharali kan mga personales, inagihan naman inin truck, pinirit sagkod sa magkararaot naman so itinabalagbag na bakal. Kung kaya dara ka ini, sigun si Kapitan Baliduya, talagang problema ninda ang nagkakaperang mga driver na talagang pastidyoso man. Arin ayan na tulay ining so pig-agihan na kan mga mina-shortcut so naglilikay baga sa traffic digdi sa Daraga. Roger Sir Pio, kung malaw ka po bagaligi sa may barangay Binitayan, pasiring sa may Duterte Highway, yan po dyan so palit na tulay na minasugpon pasiring sa barangay Kilikaw. Ang tulay na nga ni, bako man yan design yata, para mientras na nga ni yan, tulay na yan. Roger Sir Pio, detour bridge lang po ini, sigun yan ki Kapitan Baliduya, 2006 pa ini kinagduman, kung kaya may posibilidad na medyo malumoy-lumoy na ana pundasyon kay ni. Kung pag-aragi-agihan ki mga darakulang bihikulo, posibilidad rumampawag ang tulay po na ni Sir Pio. Iyo, detour bridge, it's not designed para talaga sa mga heavy equipments na todo na pagparaagihan. Over. Roger Sir Pio. Kung madistrosoan, maaapartar, yan na mga barangay na yan, Alcala, Kilikaw, Mabinit. Idig di siya may unit kan Daraga. Sir Pio, tabi? Kung madistrosoan,
ma-isolate yan ng mga barangay na dyan sa lugar na yan, parating Alcala na yan, Kilikaw, over. Roger, Sir Pio, kung kayo yung problema kan mga residentes, sa imbis na may maraikandang na napagpuro agi-agihan, mas harap nila mang naagihan, kung na rumampaw gini, paano na sila, Sir Pio? Dipisil mga na yan, pati tama man ang punto ni Kapitan Baliduya, na day naaram so integrity, kantulay na ang tapig para aragihan na kan magabat na bihikulos, halos 24 oras, day na masabutan kung medyo mabigay na yan anytime, peligroso yan sa mga motoristas. Over. Roger, Sir Pio, lakdang man yan ni Kapitan, may igusin na ni na CCTV footage, ay CCTV camera na ipigkabit naman narin sa may lugar. So, nakadistroso ni na kana ipigkabit nindang mga bakal duman. Dahiling so plate number, Sir Pio, sinusog ninda sa opisina kan LTO, as in nahanap ninda so kunyan, so may pagsadiri kay ni. Kaya yan, Sir Pio, padagos man na sigun ki Kapitan Baliduya, padagos ang pagkipagkoordinasyon ninda duman sa naunang bita ng na susog nindang persona na ibalik giraray so na-destroso nindang mga bakal, tanganing magsirbi girar ining height limit sa mga maaragi pang mga ibang bihikulo. As in, igwa naman yan duman, Sir Pio, ni na nakapaskil na 2 tons na weight limit kan mga bihikulo. Alagad ang problema nga ni Kapitan Baliduya, nagkakapira sa mga driver, talagang minapirit, pinapastigyo, minaagi duman sa naunang bita ng tulay. Dahil mapupwede na hubagad silang tabang sa city engineering o maghagad nin abiso o advice sa lokal na gobyerno kung pwede sindang primero magpasar ning ordinansa na ipagbawal ang pag-agi sa tulay na iyan kan araw kay ni mga bihikulos. I-coordinar sa municipal engineering, determinarang kung pirasa na so total tonnage capacity kan tulay, ito ang basaran ninda sa ordinansa and bugta kanina ning gwardiya kung mapupwede yan, tabi. Roger, Sir Pio, kung sabi nga ni Kapitan Baliduya, ipapalo up maninda, ipapaabot maninda sa lokal na gobyerno kan manuan kan daragaan siring na problema kan sa indang mga residente. Tangalin na dapat ang panahon din malutin ni magkausa ni na dakula pang problema. Iyo ta, nagiging paboritong agihan ta naglilikay baga sa traffic digdi sa daraga, bako? Roger, Sir Pio. Malusot naman sa may Duterte Highway. Roger. Yan, kaya so pwede gayud siguroan. Primero mag-coordinar sinda sa municipal engineering or sa DPWH, mag-coordinar diyan, isihon kung pirasa na so tonnage capacity kayan. Pagkatapos maghagad nin opinion o tabang sa lokal na gobyerno kung sinda sa barangay pwedeng mag-ordinansa na pagbawalan na mag-agi so mga bihikulos na over duman sa tonnage capacity kan tulay, over. Yes, correct, Sir Pio, tama, Roger. Sige, yun man agad doon, maagi ka dyan, tapos pag diretso mo na duman sa wala, duro diretso na sa Duterte Highway, lusot na duman sa may daraga. Roger, sa may boundary kan Kulyat Busay. Yan, okay, sige, kopya, sige. Yes, iyan tabi, Sir Pio, ang mga dagdag man na impormasyon na lidigdi sa luwas, Joshua Bino, DCGD. Salamat, Joshua, sa istorya, hali dyan sa daraga. Yung managa doon, tama yan na prebentaran na muna na pagparaaragihan na ni mga magagabat na bihikulo, magaba at tulay na dyan, Detour Bridge man lang yan data na nga ni Aram, ang integrity kaan, baka rumampahog na sana anytime, sana daiman tabi, So, soonest tabi, Kapitan, pwede ka mo mag-coordinar kan sa municipal engineering or sa DPWH 2nd District kung saan maghagad ideya kung piraan tonnage capacity ka iyan, pagkatapos maghagad din opinion sa lokal na gobyerno Candaraga kung sa barangay nila pwedeng mag-ordinansa na ipagbawal ang mga bihikulo na mag-agi dyan na over duman sa capacity kan tulay, tanganing mas pang mapakusog, although talagang igonin mga capacity na tulay dapat nasunod doon with or without ordinance o barangay ordinance dyan sa Kilikaw, kaya lang matatagas ang payo ka nagkakaperang mga drivers, so kay puan siguro araw ka nagibon, we will be right back. May bareta mo ng alas 10 si Angel. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon
Paunta! Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Mag-a-apply. Yes, sir. Kaya magbuhat? Hindi ako sakitin. Mabilis kumilos? Hindi ako sakitin. So, kaya ba ng lakas mo? Hindi ako sakitin. Next! Kulang ang puro resistensya lang. Mag-Revicon Forte. Tumutulong ilabas ang multilakas, muscle, buto, tugo, mata, at puso with proper diet and exercise. Revicon Forte! Unilab yan. Amino acids, multivitamins, at minerals ang generic name ng Revicon Forte. Kamusta? 2 taon na pala, no? Pero alam mo, bilib ako sa mga nagawa natin. Patuloy na nagmask at nag-ingat. Inalagaan ang kalusugan pati ang minamahal. Nagpabakuna at booster kahit kabado para protektado. Nagkaisa kaya malayong narating. Nakabalik sa mga miss nating gawin. Kinaya dahil sa alaga sa isa't isa. Kaya anumang hamon, mas kakayanin pa. Tuloy ang ingat, tuloy ang angat. Lemex na! Kawawang batay, lumo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Plemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. UNC is happy to announce that the admission for school year 2022-2023 is now open. Ang University of Nueva Cáceres, the first university in Bicol, ay tumatanggap na ng reservation on all levels, mula basic education, college, law, to graduate studies. Ang reservation fee ay advance enrollment fee na ibabawas sa total tuition fee. Pwedeng mag-avail ng low enrollment fee. Gawing future ready, work ready at life ready ang inyong mga anak. Reserve now. Hanapin si Janice sa UNC Admissions Office. May regalo para sa mga magpapareserve ngayon hanggang April 30, 2022. In UNC, experience quality education, nurturing environment, modern learning facilities, at employment opportunities sa mga industry partners. The best time to prepare for your child's future is today. Mag-UNC ka na! Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rundo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport, yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rundo. Kong Joey. For everything that's true, count on GS and Blue. Let true things come your way, yeah. In your life you have a say. So choose what you sa bagong barkada, GS and Blue ang kasama. We choose GS and Blue. Choose what's true. Okay lang to make mistakes, kung sa sarili totoo at hindi fake. Dahil ito ang GS and Blue. Drink responsibly. Choose to chill and enjoy the true flavors of Mojito, Margarita, Jun Pomelo, and Cosmopolitan with GSM Blue. Drink responsibly. Aaray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, yan tayong mandarigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghaplas? Pag nawaraan init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpasta sa Alaksan. Alaksan FR. Diretsong aksyon, tapos ang sakit ng katawan. Laban lang, Alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa
panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataonin pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sagod alas 12 ning udto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Nurse for Life Lilibet San Buenaventura, Alagang Unilab. Natural lang sa akin ang maging maalagain, kaya ako naging NICU nurse. 20 years din ako sa abroad, pero umuwi din ako para sa pamilya ko. Hanggang malakas pa ako, lagi akong tutulong. Para ready akong tumulong, may emergency pouch ako, may Biogesic para sa sakit ng ulo, Immune Pro at 40D para sa vitamins. Para sa akin, ang Alagang Unilab, di ka pababayaan. Alagang Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. Sodium ascorbate. Zinc is the generic name of Immune Pro. Cholecalciferol is the generic name of 40D. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always #1. Always #1. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Nakikisumaro ang DCGB sa pagselebrar kan World Meeting of Families na pinagigibong unya na simana sa Roma. Ang tamang oras sa Radyo DZGB, 8 minutos makalihi sa alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Ibinasura kan COMELEC ang pagkontra kan Duterte Youth Group Party List sa substitution nin mga nominado kan P3 PWD, lalo na si dating COMELEC Commissioner Rowena Guanzon bilang representante kaini. Sa pagsumitir nin formal opposition, sinabi ninda Duterte Youth Party List Representative Docil Cardema asin ang sa iyang agom na si National Youth Commission Chair Ronald Cardema na ang pagsalida sa P3 PWD nominees iyo ang pagbalo na beri kon anlo asin COMELEC rules dahilan ta ini ginibo 7 bulan matapos ang deadline kan Nobyembre 15, 2021. Sa desisyon kan COMELEC dai ini nag-uyon. Yan ang alas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Naproxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Try na ang mas masarap na Maggi Magic Sinigang. Bimig Premium. Now available. Hanapin na sa inyong mga suking tindahan. Alaxan FR, Ibuprofen, and Paracetamol. Alaxan FR. Isang Alaxan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Unilab. Pagbibili ng gamot, dapat yung subok. Trusted at di kalidad. Alagang tunay. Alagang Pilipino. Alagang Unilab yan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa Indong Nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Oh, padi,
Nataka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka pa di. Dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyunanggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamadumana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansayin ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagbin, Legazpi City. Sa inutan sana kan APEC. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City. Sa Hampangan kan Card Bank. Paghanap ay world class at abot kaya. Hanapin ang check, hanapin ang tama, hanapin ang right one, hanapin ang good, hanapin ang magaling, hanapin ang check ng right med, hanapin ang check ng right med. Pag may check, correct, the right one is right med. Hanapin ang check ng right med. Pag may check, that's right med. Symptoms persist, consult your doctor. Albayanos, ang APEC ay may good news. Nahihirapan ba kayong magbayad ng inyong electricity bill sa tamang talaan? Naputulan ka ba ng kuryente? Hirap magbayad dahil sa mahabang pila? Limitado ang oras sa pagbayad? Huwag mag-alala. Ang APEC, maliban sa aming mga business centers, maaari na kayong magbayad sa ibang payment partners tulad ng Bayad Center Collection Partners, Bank of Commerce, SendPay at GCash. Convenient na, safe pa ang pagbayad sa mga outlets na ito. Mas maraming mapagpipilian. Wala pang hassle sa pagbabayad. Tara na at magbayad na sa pinakamalapit na authorized payment centers ng APEC. Kaya paalala lamang po, magbayad po tayo ng ating electricity bill sa tamang talaan. Para sa ibang katanungan, maaari kayong mag-message sa APEC FB page. Ang mensaheng ito ay galing sa tanggapan ng Albay Power and Energy Corporation. Level up na si Mommy! Kaya nang ipamper si Baby! Level up sa upgraded Pampers with Rash Shield Improved Design at my biggest ever savings pa from Pampers versus old SRP of select packs. Level up to Pampers today! Pampers. Upgraded Pampers Pants. Kayo ba ay KSB? Kulang sa B vitamins? Fortiplex has not just 3 but 5 B vitamins. With proper diet and exercise, it helps fight symptoms of neuropathies and B deficiency. Vitamin B complex is the generic name of Fortiplex. If symptoms persist, consult your doctor. BMEG Premium, ang totoong premium feeds. Premium quality, gawa sa sariwang raw materials sa state-of-the-art feed mills with consistent high quality. Para hanggang 8 kilos ang dagdag timbang ng alaga. Yan ang BMEG Premium. Sa totoong premium feeds, mabilis na ang paglaki, mabilis pa ang kita. BMEG Premium. Sa totoong premium feeds, mabilis na ang paglaki, mabilis pa ang kita. Spray o bahid lang, baka pitin. Kaya ang sipon, gamutin from within. Gusto mong bilis ginhawa, mag-Neozep with virus defense action ka. Neozep, mabilis, magaling. Works in as fast as 15 minutes against sipon and all its symptoms. Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphanamine malic paracetamol is the generic name of Neozep Forte. This is not an antiviral drug. Taken every 6 hours. Dr. Garcia here with Sipon Facts. Sa unang sintomas, may sipon virus na sa loob ng katawan. Baka di sapat ang spray o pahid lang. Dapat maggamot with virus defense action to help protect your healthy respiratory cells. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Yay, udto na naman. Nasa ika-ultimo na kitang 15 minutos more or less kang programa Tingog Kanbanwaan mo niya na semana. Dagdagan tapan mga istorya dyan sa luwas. Ads, good morning man, what's happening?
Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man yatong bareta, ipinaapod na kan Committee on Public Utilities and Power and Energy kan sanggunian panlungsod ng Legazpi ang mga representantes kan Albay Power and Energy Corporation o APEC. Inan kinonfirmar ni Committee Chairman Consel Alvarizo sa DCGB News kung sa hindi di ipinaabot kan sa iyang komitiba ang agrangay kan mga residentes kan syudad na may kinaraman din sa reconnection fee sa mga billing statement. Kung sa opisyal sa PIO, na ipaabot na nindaan agrangay kung sa nagkapira mananggad and daiman na disconnect sa supply ng kuryente alagad pagabot kan billing statement, iguan na automatiko ng reconnection fee. So sa indang pag-ururon, ang naging kasimbagan kan APEC sigun kay Bariso, solamente daw na an ego sa nanindi reconnection fee. Iuman sa na sa mga na disconnect na asin wala manin problema daw sa indang sistema pero nagtao daw ininin asigurasyon na repasuhon ang bagay na ini para maaraman kung paano masolusyonan urog pangkadakol ang mga nag-agrangay may kinaaraman sa siring na bagay. Iyo baga iyan so naglataw mananggad na sarong dominanting problema pag abot kan bill kampante ka ang bayadan mo sana so current dahil ka man naputulan dahil ka manin moroso tigbayadan mo pagkatapos may dagdag na reconnection fee na dahil ka man pinutulan. Iyo baga ano so simbag kan APEC? Ang simbag dadig di kang APEC, sabi ni Councilor Bariso, tigi-insister daan na solamente so may mga na-disconnect na an iguanin siring na bagay. Yeah, which will prevail na halimbawa ako sa Diyosan man day ako naputulan. O ano ang prueba na ipapahiling ka na APEC na pinutulan ako? O day maning notice of disconnection na nakaabot prior. Yes. O ano kaya paano so nakabayad da tabi? Kaya dahil sa daiman satisfied kumbaga si Councilor Bariso sa ururo na ini. Sa maabot na si Mana mapaapod naman ni hearing. Digdi telepono niya nang ining mga nagrereklamo na wala man in disconnection notice pero naka-receive in reconnection fee. Iyo nga ni iyan paano na which will prevail na tabi? May nagpapara-apaapod man sa kukan sa ko, may nagte-text man, man nga kami naputulan Sir P. Pero pigsisigil kami ng reconnection fee. An sa tuya dyan na kuwan, abiso sa mga konsumidores kanapek, isaray ng gad-an resibo bulan por bulan. Yes. Kaya itong ebidensya ninda, uni po baga, we were, nagbayad kami up to date, dainin palta. Tapos natatamay reconnection fee. Mas kasi Councilor Bariso nangangala sa kasimbagan kan APEC, ini tabi Sir Pio an kabtang kan pahayag. Sige daw. Kasi insistent naman yung yung APEC ting problema sa system ninda. Pero sabi ko, may double check me siguro magayon na may suggest na baga pwedeng magipag-coordinate din sa amin sa opisina ko ipasa nila itong and then so contact number para ma-interview man. Kasi kung talagang araw kaya na nangyari because parang dahil naniniwala sa rason iti yung sa APEC na may fault man so system ninda o kaya reporting mechanism ninda. So sabi ko mag-gather ako kay data para mailing ka. Mismong si Consel Bariso ang nagtataram na muya niya pang magpaapod sa giraran na pagtiripon ta dahil siya nagtutubok na ang mga konsumidores na nag-utik or kaya talagang may pruweba man na bako man disconnected pero may reconnection fee. Yan, mga pudan sinda so sanggunian panlunsod in aid of legislation or inquiry duman sa talagang mga lehitimos na bulan-bulan dahil nagpaltanin bayad na saray an resibo. Yan ang kaimportansya na saray an resibo. Bako bata ang resibo mo niyan ninda madaling magkapurulinas. So mahal na na papel. Mahal na na papel. Isaray iyan ng gad pagkatapos ang pag-abot kang bill perming paghilingon tatibad may reconnection fee duman. Isaray ninda kung kompleto bulan por bulan iyan darahon ninda sa sanggunian panlunsod. Yes. Tanganing mapatunayan nindaan sa indang claim.
Pero ang nakahirakaan, suday man nakasaray, nawigling sa resibo, pero talagang sa Diyosan man na nagbabayad, dahil naputulan, tapos isigilong ka bigla reconnection fee, that's injustice. Yes. O paano ang pagbusol ninda ka na mapaapod naman sa otro semana, paano daw, paano yan mariresolbiran? Tad nagkaklamar so APEC, dahil maning sistema sa indang sistema, ada maning problema sa sistema. Paano daw an? Hopefully, Sir Pio, siguro sa paagi naman ng resolusyon, sabi ni Bariso, magkakaigo naman in inquiry and aid of legislation. And hopefully, an APEC masimbaga na ni sa oras na humarampang ang mga konsumidores. Yan. Na ikaw talaga ng agrang edita. Amin na din, nagrabing kadipisilan ko niyan, especially nagralang na nagpuputol ang linya. Iyon man ang problema ta sa mga telcos niya to. Yan na. So ito tabi Sir Pio, abangan na naman next week kung ano naman ang kasimbagan hindi kan APEC na ipapaabot kan sanggunian panlungsod sa pagikan Committee on Power and Energy. Roger, sige, Ans. Keban po si Sir si Boy sa Mobile, Ans Galero, DCGP. Salamat, Ans, kasabay si Boy dyan sa Mobile. So nag-arantabay sa tuya na konsumidores nin kuryente, please, isaray ng gad yan ng mga resibong pigbabayadan nindo, bulan-bulan resibo kan pagbayad nindo bulan-bulan sa APEC, isaray ning maray. So dai mapupuli na sa tayanan iyanan sa indong kakusgan tabi, ano man na klaseng hururon tabi, tanganing pag-abot kang panahon digo ka mo perming ebidensyas. Maray na aga kay Don Ramon Rihino, an sa tuyang dating Vice Provincial Engineer, Don Ramon Rihino. Maray na aga tabi isay mo, hain ka na papamon tabi, hain ka na papamon. Sabi ni Engineer Dan Asupardo, kung magbaba ka na, mag 2 botellas lamang da papamon. Papamon, maray na aga tabi isay mo. Diretso kita kan mga istorya bago kita mag-wind up mo niya na semana. May report pa dyan sa luwas. Luens, marhay na hapon, maray na aga, go ahead na. Yes, salamat tabi Sir Pio, maray na aga, happy Friday sa mga kaparantabay. Location ka na DCGP niya tabi Sir Pio niya, bigdi sa the Purple Land Event Center on assignment. Dahilan ta sa mga barangay officials tabi Sir Pio, kan enterong barangay, 70 barangay kan Legazpi, pinapiripon digdig kan part of Environment and Natural Resources, as in Environmental Management Bureau Bicol, kangani ng maisindaan na maging saksi sa pinagigipungon yan na Solid Waste Management o SWM Advocacy Campaign launch. Digdi sa nasambita ng lugar tabi Sir Pio. Ang kamautan kay ni tabi Sir Pio, iyo ang mapakusog ang Solid Waste Management na kung sa nga ni tabi Sir Pio ipinagunambitan digdi ni Regional Director Francisco Milla sa DN na Region 5. Nadakulang agya talaga ang pagmamanihar na siring na programa ang Solid Waste Management. Sa mga oras na itabi sa Pio, takul ang mga nagkaralat na mga plastic sa kapalibutan kung ka na tuminama ang pandemya. Ang sarutabi Sir Pio sa nakakontribute ng grabe si kung kay Milla, iyo ang pagdakultan mga plastic face mask na 450 years ang durasyon bago ini matunan ng God sa pagpinapok. Kaya sigun kay Milla, kaya talagang ngunyan ang mga barangay sa indang ipinapangapot na namin nang may pasabot sa inda na dapat talagang magtarabangan asin paiguton talaga ang effective implementasyon ng Solid Waste Management sa nganin nang may salbar ang kapalibutan asin mapakinabangan ka na masunod na generasyon ating kasubagot natin Sir Pio na kagwadikti si Kino Plesik, si Undersecretary for Enforcement, Solid Waste Management, Local Government Units Concerned and Advanced Agencies na si Sir Benito Antonio De Leon. May kinaaraman sa siringman nganing lastangon yan tabi Sir Pio niya ang digdi si Madam Ann Silawenko ang tagapagtaramka na DNR tangani nang may pasabot sa tuyang mga parantabay kung ano ang hobdeto ka na siring na bagay may kinaraman sa activity. Good morning po, lahat dito sa DCGP. Ano tabi Madam Ann na pinakang hobdeto kay nita
kadakol din mga barangay officials. In fact nga ni 70 barangays kan Legazpi ang pinapod niya to digdi sa launching ngayon. Si Pio Fernandez po nasa ibong na linya. Good morning po, Papa Pio. Good morning po sa gabos na mga naghihinanyok sa imong programa ngayon na aga. Yes, good morning Ma'am Tabi. Ma'am, ano po ang katuyuhan na dapat ma-attain kan hururo na yan? Over? Yes po, Sir Pio. Actually po, ini pong activity ni today, kasabay po ang DENR as in ang Environmental Management Bureau, kasabay man po ang Mines and Geosciences Bureau. Pigtipon ni po digdi ang iba-ibang stakeholders sa digdi sa Legazpi, kasabay po nga ni ang ni Sir Lewens na mga LGUs, kang gabos na barangay digdi sa Legazpi, kasabay ang mga maestratahan sa Schools Division Office of Legazpi. Imbitaran ni Sindangunyan Sir Pio dahil po ila-launch ni ngunya na aldaw ang samuyang Solid Waste Management Advocacy Campaign na kung saan po iti-feature niyan samuyang bagong mascot si PBB o si Pinas Basura Buster. Aramtaman baga po Sir Pio na saro sa mga dakulang problema kan sa tuyang kapalibutan ngunyan. Iyo po ang tamang pagmanehar kan sa tong mga solid waste So yan po ang dakulaon na problema tangunyan na hanggang ngunyan tigahanapan pang tamang solusyon asin tamang aksyon. Kaya po sa tabang kansamuyang Central Office, tigtipon ni ining mga LG officials ta dahil aramta po baga sir that under Republic Act 9003 sinda po ang may jurisdiction as in may responsibilidad, pangenot na responsibilidad na imanihar ang mga solid waste sa indang mga barangay. So kasabay po ngunyan ang mga barangay officials na ini para po makakuha kaming suporta Sir Pio sa inda na padagos na ipatupad ang 9003 RA 9003 para po makakontribute kita sa protehir kan sa tuyang environment. Nagpura naman po Sir Pio. So, pag-expect na naman ngunyan ang mga pagbaha, asin iba pang mga natural na kalamidad. And sa paagi po kang programang ini, naglalaom ang DENR na mabawasan ang mga pagbaha sa itong mga komunidad. Iwasan ta po ang pagtapok ng mga basura sa mga water bodies ta, sa mga waterways ta, sa mga salog, sa mga estero. Kasi po aram tabaga papapina, ining mga basura ta, mabaralik man sa nasatuya pag inidata tamang manage as in tigtapok po. So yun po ang saro sa mga mayor na objeto Papa Pio. Kasabay man po dyan ilo-launch mingunya na aldaw ang Pinas the Basura Buster game application. Nag-launch po kami through Android and through mobile phones pa ining Pinas the Basura Buster para po sa satong mga younger generation. Igwa po kitang game app na kung saan pwede kawatan po kan sa itong mga aki-aki pa na henerasyon para maaraman nila ang tamang klasifikasyon kang mga basura ta. So magayon po ining pang pagturo o magayon po ining influensya para sa mga aki ta para as early as young as they are, and as early as now, maaraman na nila ang tamang pag-segregate kang basura, ano po sa mga biodegradable, arin sa mga non-biodegradable, arin sa mga residual, arin sa mga hazardous waste. Igwa na po kanina na pig-launch na game para dyan, para at least sa mga school children ta, maaraman nila ang iba-ibang klase ng mga basura para sa inda-ining masegregate sa mga harong nila and sa mga schools. Kasabay nga ni John Papa P, itong imbitasyon taman ngunyan digdi sa mga maestratahan sa Schools Division Office of Legazpi na kung saan tigahanda mi po sinda sa pagbalik kang face-to-face na ma-reorient sinda tungkol po sa mga lata sa solid waste para po 2 taon baga po Sir Pio na di kitang naghirilingan sa mga eskwelahan, baka nalingawan na po Sir Lewens and Sir Pio sa gabos na mga naghihinanyog so tamang pag-segregate ka mga basura dahil nga po haloy kitang wara sa mga eskwelahan, haloy kitang di naghirilingan. So parang reorientation po ini Sir Pio on how to properly manage and segregate our solid waste sa tuyang mga community, sa mga eskwelahan, and sa iba pa pong lugar. Okay, sige. Thank you so much, Tabi, Ma'am Ans.
Okay na daw po. Salamat po, ma'am. So yan tabi, Sir Pio, si Ma'am Ansela Wengkon, tagapagtarangkan na TNA Region 5, may kinaraman sa siring na bagay. Kaya ba si EBP Glendar Salon, tabi, Sir Pio, ako po, si Luwens Bulsa Bulsa. Salamat ka sa idong paginanyo. Happy weekend amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. At ngayon, ang pinakabagong